Um, Good morning. Malawi ndapanga VNE chifukwa cha zimene zikupangika. 1. Nonse amene mwaba or former cabinet ministers, kandi police officers, kandi PS, taziwa konse kumene mwasiya makobiri, taziwa konse kumene mwabisa magalimoto aboma, ena mwapenta mu mchesimo, mapeta mabiwimu, mapeta magraji ena kumchinji, ena mapeta magraji aku Kasungu, ena akudoha, ena makapenta magraji aku Nchishi. Zonse zotazizayo magalimoto achitaziwa, macheses number taziwa, zina zapita Mzambia, zina zapita Mtete umu, zina mabisa Mdeza, zina mabisa Mdoa umu, kukhala ngati ndi galimoto za boma. Zonse zichataziziwa. Chiri chonse ndrama zimene mwatenga china chiri chonse tachiziwa. Manyumba amene mwamangira ma girlfriends, manyumba amene mwapangawo, zonse ena mwasakidwaso ndino ma MPs konse kumene muli mutengedwa, mumangidwa, panopo mukhale chero chatakuziwani china chilichonse zimene mukupanga, makolo anu zimene mwasiyira, china chilichonse chimene mwachibisa, mwabisaso ndrama zina matoilets ena kenso, kuchakukasiya uko kwinanso mwabisaso kumalingunde, kwa Dickson, mwabisa mmene mucha, mwabisa magalimoto, mwabisa ndrama zambiri, inu amene muli ma MPs zonse, mwabisa mumveramo, mwabisa mnanjirimo, mwabisa ndrama, zina makwirira maoffice, zina makakwirira kumanda, zonse taziziwa, andi panopo tukukupasani 3 days, kuti zosezo mbwerese, or 1 week, let me say 1 week. If you don't come by 1 week, mumangidwa koopsha, kumangidwa kuja kwa kuti, we are warning the judges of the High Court, we are warning the judiciary not to intervene, not to interfere with the cleaning up, all the messes that they have caused, they have done to chita clean up. Nde nonse kumene muli, tufuna kuti chuma chani chose chibwerere. Amene mwasakidwa mu parliament, amene mnanawo ngati former cabinet ministers, muziwa kuti konse kumene mwayika ku Dubai kaya kuti zonse we are cleaning it up. And this is very serious. My officers are police, amene mnali involved noseno, we are cleaning it up, and we have started. Only that you don't know, our team has been deployed and it's all over. Tukukupasani panopo bwezani chuma chosecho today and Monday or Wednesday next week or Friday next week. Bweresani, simumangidwa ngati mukubweresa kuboma. Koma ngati simubweresa ndikuti muzo yururoti. Salima Sugar, amene tamziwa kale wina wakeso, amene matenga ndrama kumapangira makampeni wina wake, takuziwa, tikumanga, andi tukumanga yuroti ni che, chifukwa enano, uli create ndende zija zakuti, you never know where you'll be. To resuscitate ndende japa chirumba chaku Nsanje, ijari pa uje ni ijari surrounded ndingona, we resuscitate Mikuyu, not because we want it to be funny, but we want to bring back all the wealth that you have stolen. We will not spare you. This is the time. Bring back, you'll be free. If you don't bring back, ndekuti iweyo you attract arrest, and arrest yake ikaraecha abekwambiri. And amene nose mapanga chinyengo, kama presiding officers, kama randrama, kandinwa DC, kandidani, be ready, you'll all be taken to task, you'll all be questioned, and we are there for you. We need to help Professor Peter Mutharika to develop this country. And to develop this country, we should be on the ground now. We can't wait for anything or whatever that is there. Whether he is thinking kuti Kaichani tufuna tumtandize Professor Arthur Peter Mutharika, the greatest now to run the government as he is preparing to be sworn in. And no se kumene muri water board yanilongwe, water board ya Blantyre, Southern Region Water Board, Northern Region Water Board, Central Region Water Board, no se mkonzekani chifukwa
mukumangidwa akuluakulu chifukwa mwaba ndalama zambiri zakuti tikonzere za madollars zimene madonors amatipasa inuyo kumatenga kumaika nthumba matumiza nanu ku China kuti and fraudulent activities zimene mwapanga ma embassies monse tukupasani 14 days to recall all amene matumiza mwa chinyengo, all the defense imene mapanga mwa chinyengo, kaya ndi ndani ma ministries, kaya ndi ndani kaya ndi oziwa malamulo, kaya ndi judge amene analiso part of it. Tukukuchitani kuti ma judges will spare you because we don't want to destroy judiciary. No, we don't want the judiciary to be involved, but to watch and agree with us about all these activities that are happening. We wanted to give mercy, we wanted to give understanding kuti tisamangane koma ino kuba trillions, trillions, 4 trillion kwacha kuba 4 to 5 trillion kuba ndi mufuna kuti siku lino tufuna timange Malawi to be Singapore of Africa, tufuna timange interchange Blantyre muno, interchange kumzuzu so kareso interchange muzomba mutiona how we can do also interchange, tufuna Blantyre mkari interchange imene tinaisiya ija yapa Shoprite ija, tufuna Blantyre mkari nyumba ya 40 upstairs kupita mwamba 40 kuti iziziwika town ya Blantyre tukusesa mose muchi koma choyamba tibweze i 5 trillion imene yabedwa in cash and billions of dollars imene abai zonse tufuna tisese and tukuziwani nonse amene mapanga izi especially kusalima sugar kundubwereza chwapati zifukwa zimene ndubwerezera kusalima sugar. Energy, Minister of Energy, Minister of Natural Resources, Minister of Agriculture, nonse amene mnalipo nonse kuyambira PSC kayanda sector operations directors mukupita nonse mbweze chumacho ku energy nonse bwezani chumacho marepu program yose jamnaidia yose ijabwezani kumakra zose zijabwezani mera bwezani mamanga manyumba wose utilanda zose zotigulitsa tipanga auction kuti zibwerere chuma tibweze kwa anthu osauka marayi muno fa anthu osauka nthawi yakwana mwadiyera masuku kwambiri then nonse kumene muliko muziwe kuti nthawi yakwana. Amalawi tikupanga izi osati chifukwa chakuti uchita revenge koma tufuna tibweze ngongole ngati abweza ndalama za mwamtendere ngati aonesa zonse zimene achiri mwamtendere there's no need for us to arrest them, koma ngati iwo akubisa ndalamazo akubisa chilungamo ndiye kuti pamene popo panopo ndikunena pa all over ndatumiza timu yanga with my personal resources imene yapita kuti chabwino ndisauke ndine koma tumthandize Professor Peter Mutharika because he has not yet started governing, is organizing programs of wealth creation, programs of free education, secondary education programs of university fees available to everybody and food vouchers to be prepared, tufuna malonzi azimai malonzi anyamata. So says Peter Professor now is organizing. This is why he has taken time, a little bit of time, to actually sort of line out his vision. Koma ine ndikufuna kuti ndikuchenjeze and I'll use all whatever resources that I have. Kuti inuyo tachita deploy kukuziwani kose kumene mwatawira taziwa. China chili chose chimene mukupanga cho tachiziwa. And zonse zimene mwaba kuziwani. And amene mukupita ku parliament kukuziwani kuli ma ministers amene anali ma ministers muliko kumene koko sindichula nambara amene mwaba 5 billion ija mnatenga yopangira msewu rehabilitation ya Karonga kuti mseke ma potholes tujeni imeja mnadia imeja mkonzeke shuka mukugwiridwa noseno mukupita kundende andi panopo nthawi yakwana kuti mbweze ndrama zonse zimene mnaba zija. We are not ife situgawa makeke ife tufuna chilungamo kuti munthu aliyese mara muno aombere manja kuti ulamuliro unali kuti andi tufuna kuti aliyense amene ali involved ini katangale
aliyense amene anali involved in Katangale ku Ministry of Lands takuziwani, kuleba kumatumiza anthu azibale anu maiko akunja taziwa zonse zijamutenga resources ya boma kuti mwapasira anthu achitaziwa misewu maperekera machane maperekera Kwale tikuziwa zimene mapanga machita inflate ma prices maperekera makwale magula chani mbasa na maorder ya yuku ya marepu ma 5 billion ma 6 billion ma 7 billion mbweza zosezo up to next week Friday. If you don't do that, you'll be taken and you rot in a jail. My judges and judiciary chonde titanizeni inuyo tufuna kuti mukhale ndi professional, nobody will touch you there, koma tufuna kuti mukhale bwino inuyo kuti muone tumene tukuchita clean Malawi, tukuchita clean Malawi sopano osati masewe chachikulu kwambiri muziwa by next week ine ndikuuzani chimene chinapangika uchikangawa ndikuuzani kuti wakuti anabisa box pakuti linati kwakuti mkuje ku State House kunati chakuti chimene mapanga chakuti zonsezo ndinena next week and ndikuurulani chilichonse chimene mnapanga kwa Chilima amene wosanyamata amene amakhala 25 amene amafuna kupha namiwa amene amamenyanza wosaja taziwa and you will see akwansungwe you are our own. We don't want you to be involved in this. Tabweresa nibata nintendele kwa sundwe situkufuna aliyesa mangidwe ino simuziziwa mkufera zaeni inuyo palibe chimena kuupa sana anthu aba ndrama kwambiri ndetufuna ndrama zose zibwerere amanga manyumba inuyo sitingalimbane nanu ya ndino amarawa anzatu inuyo tungo ndi chikondi chabe kuti tukupuziseni kuti kukhala ndi choncho amakuyuzani mwakuti koma ndramazo aba mwakuti musati kare ngati fe kapena ndifadanano ayi ife ndifanzano tufuna tiendese ziko lino bwino tufuna kuti munthu ameti zamsira usokoro a professor kati ya ine ndapuma akhale munthu amene wopa Yehova wopa Mulungu koma panopo choni nosa kwa Msundwe nonse Central Region tienda pase support a Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa ndiokhawa amene atachite clean Malawi corruption no more sidusaso apa ya Malawi will have a clean government that will be for all, whether you are northern region, whether in the central region, eastern region, southern region, we are all one. Tufuna uti Malawi akhale Malawi bwino, tufuna Malawi opa Yehova, tufuna Malawi sata azibusa azilowerera ndali kumanena kuti awasawina koma wandi awina ife ine Mulungu andiuza kuti chani Mulungu si Moses, Mulungu si James, Mulungu palibe amene anamuona paziko lapansi. Even Moses anangoona kumbuyo kwa Yehova and Moses sanapitireso umoyo wake chifukwa kaona Mulungu ndio towapita ndema wa Mulungu voice ya Mulungu wina asachire misinterpret. This is now time for the Holy Spirit imene ilipa ife pano ndithokoze timu imene mwapita mwavomera ena mgwiza ma resources zanu kuti kupita maboda mose mukukhala ngati wanthu amba koma mkuona china chilichonse chimene chopangika not only borders, all places surrounding our neighboring countries, you are there. And tieni tugwire ntchito muncheumu mugwire ntchito kuchoka uko mpaka uzafika hapa pa Ujeni hapo kuchoka pa Ujeni pa Mlangeni hapo pose pa chitani kava mpaka pa boda yate pa Ujeni hapo pa border post hapo muchite kava mpaka pa Ujeni pa Sangano hapo ena muchite kava kuchoka Dedza mose mocha muchite kava anyamata amene takutumani muchite kava mose mocha ena pite chakutete Dedza chakutete ucha muchite kava ena chakumalingunde uko kuliso uboda kumene kucha ina kupita paka kumchinji mose mocha muchite kava paka Kasungu pa agenda pajalipo kale tatuma kale anthu ambiri ali pamene paja kuyang'anira chilichonse angolemba chilichonse mechuchita ndikuziwa kumene kulowera then kuli ndasi chakumzimba uko kurumpi uko kuhewe uko chonde ino china ndani amhango tachita kumene koko tapangani bwino tapangani kumene koko chonde tapangani ya koseko pitani koseko then mpite Chisenga wakuchitipa uyo
kose kuja paka chimboda ya Tunduma ichi chifuka kwapita so magalimoto 7 amene atulukira kumene kucha ndiye kose kuja tichite cover ndeno tibwereso kuli Mbuli ku Machinga uko kwachitaso kwapita anthu kumlanje kuli Mbuli kwatiye Chinyama uku chakwambiza uko kwapitaso anthu Muthyolo apita kuchautekerani uko kubona kunsanje kose kuchapita anyamata gwirani ntchito awawa tiwapezi ma airport imu tatumiza anthu amene ndi ordinary osaziwika akhala ngati kapeneka munthu wamba tayika kale moti zana tinaona ena kukwera ndege akuchokapo koma taziwa kumene akupita taziwa kumene ali taziwa uje no hotela imene akukhala zonse taziziwa nde panopo nonse takupasana up to Friday next week bweresane ndrama kuboma zimene mwaba apo b timanga azigogo anu zina mwaika kumamizi kwanu kwa zigogo anu timanga meja paka ino mbwerere kuti tikuoneni kuti mpereke ndrama mkapereka ndrama zonse no arrest chatuziwa kuti ndrama mwabweza zabwerera kuboma but if you don't give that money then you will face arrest nyumba zimene mwamanga chakuchiteze kuzosezija ndrama zimene mwabisa pasi pa nyumba pacha tuziziwa mafamu amene mwagula kumchinji china chilichonse mulilongwemo ena mnali ma former members of parliament ena mnali ma ministers amene mwagula zinthu zoopsa pamene sizinayenera kuti mugule kubera Malawi ma contract wonse amene mnapasa nacho will be reviewed and any payment that was given to you and properties that you have built out of that the proceeds ija yobera iji oseja will be recovered and mawawa nditulusaso vienina mawa yosonyeza kuti ena abweza ena kubwerera ena afuna abweze ndrama koma amene mkuti mukukachwamwa umantima mashopo ose pa city mall ka kuti ka gateway mall ka city center kind old town kind kuti amene muli nawo amene mapasana kuti muziba ndrama makhala ngati muchita exchange ma dollars ma secretaries zonsezo taziziwa tikukuziwani tikuziwa each and every person involved chonde ndi signal imene tikupereka kwa ino kuti amene atabweze ndrama zonsezo within 7 days amene ali free koma amene sabweza within 7 days we need all the money 2 billion imene anaisiya Professor Peter Mutharika kuchoka mboma amene ayamba kutenga wose tikuwaziwa magavana amene anali involved ku Reserve Bank and all operations zonse zimene mnatenga ndrama ku treasury zonse zimene mnatenga ndrama ku accountant general zonse zimene mnatenga tikuziziwa china chilichonse and tikuziwa kumene mnaika tikuziwa nyumba zimene mnamanga 7 days you are given now within 7 days give it back or manyumba wonse list them give us a list mapereka zazi ku ame mapereka maorder simakapereka order ku marandira ndrama ena mnali ma MPs amene mnakapereka zonse zija mubweze forthwith tufuna kuti musakhale chipongwe Malawi muno chakuti anthu ayambe kuyambana chifukwa chakuba ayi koma tikonde dziko lathu ine ndi pempho Central Region, Northern Region, Southern Region and Eastern Region we are all one and we are all under one government that is the incoming government of Professor Arthur Peter Mutharika, a government of love, a government of unity, a government of nation building. That is the government with a purpose of helping the helpless, the poor, and the poorest in our society. Good morning.